Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha kunendaba ezithi Kaizer Chiefs ifuna ubethelela ke laa nto kuthiwa zii-central defensive midfielders ezimbini, ibethelela isikhonkwane ulungisele into yokubana ke ikwazi ukujingxa, ikwazi ukuqina apha phantsi kweBetway Premiership. Kodwa eyona nto itsolokrweleyo yinto yokubana ke xa ithe yakhwalifaya yabheka phaa kwi-CAF Confederation Cup izikwazi uba namajoni aluqelimba. Phakathi kwezo players ke esithe zabe ziyabizwa nguGrant Mageman owesiwelele oyi-defensive midfielder, umfana omdala, ibe ngulo mfana ke wase-Ivory Coast eCote d'Ivoire u-Isaac Cisse odlalela phaa iGolden Arrows. uSize kumfana omdala ke uyingozi kakhulu ngoba uyakwazi uku-atheka, uyakwazi udestroya, futhi lo mfana ke uyakwazi udlala unumber 6. Sikhale ukumbuke lapha phantsi kweBetway Premiership apha ke kwiqela leGolden Arrows. Aphinde akwazi lo mfana ukudlala unumber 8, into ethetha ukuthi iplayer engakwazi ukudlala unumber 8 nonumber 6. Loo player ke yi-defensive midfielder yoqobo. Ithi ke le nto baphulaphula ke nayimenshina ke izolo elinye into ethi ke phakathi kwabantu abaphelwa zii-contracts phaa kwiqela leKaizer Chiefs uquka phaa uSibongiseni Mthethwa. Xa iKaizer Chiefs injongo zayo kukufaka ezi defensive midfielders zimbini, uGrant Mageman kunye ke noIsaac Cisse, kucaca into yokubana ke ukhona ohambayo phaa kuMthethwa. Masive sithi akanohamba uThabo Cele, akanohamba uLebogang Maboye. Kusho ukuthi ngoku phaa kweza defensive midfielders zeKaizer Chiefs anganohamba ke uSiphesihle Ndlovu. I-defensive midfielder yeKaizer Chiefs ke ephelwe yicontract phaa ngulo mfana kaSibongiseni Mthethwa. Uba ke iKaizer Chiefs ngenene nangenyaniso iyabathatha babafana bobabini, into ethetha ukuthi phela ngantsomi phaa kuSibongiseni Mthethwa iza kumkhulula. Xa sithi ukujonga ke uSize lo udlala incakasana ngokufanayo noLebogang Maboye. iChiefs ke ithi ke ngamanye amagama uLebogang Maboye kaloku kungenzeka ngenye imini angabikho, abe ne-injury. Kungenzeka ngenye imini abe namakhadi, ngubani na ozokumreplacer. Kusho ukuthi ke ngoxa befuna ezi midfielders zimbini benzela loo msebenzi okubana kuLebogang Maboye angabikho yedwa phaa kulaa defensive midfielder ke yeqela leKaizer Chiefs. Sesithetha ke ngoku ngomntu osematheni ongundaba mlonyeni, ngoba ke bakhona uSiphesihle Ndlovu, bakhona ke nabanye abafana ke abangakwazi ukuyimela laa ndawo, but ke ngosesithetha uLebogang Maboye ngoba ke yena ke engundaba mlonyeni. Kusho ukuthi ke ngoku baphulaphula ke xa iKaizer Chiefs ngenene aba bafane bathatha kuyaphela ngoSibongiseni Mthethwa. Kodwa ke xa sinothetha inyaniso emsulwa siyeke yonke enye into, xa udibanisa uNdlovu, udibanisa uCele, udibanise le ndodanyana ke yakwaMabuye, udibanisa uGrant Mageman lo wasiwelele, udibanisa uIsaac Cisse weGolden Arrows, akafithi phaa uSibongiseni Mthethwa. Masingayibali inyaniso emsulwa mele siyithethe baphulaphuli, akafithi kweba bantu sendibabalile phaa uSibongiseni Mthethwa nakanye, ngoba uSibongiseni Mthethwa ugood yena ekumakheni kuphela, into agood kuye eku-athekeni, ekupaseni, akekho good kwezi zinto. Ezi players sendizibalile zigood kwinto yonke, into ethetha ukuthi noba ke bayasayinwa aba bafana, xa kuthiwa ngoku bantu samchitha kwawujongwa izinto ezininzi eplayini kufanele ukubana ke uSibongiseni Mthethwa izembe lingamdla. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.